yn ymwneud â'r sgwrs fan y llofft y genod. Mae Amanda Brother o Tomos! Ti'n iawn? A fi'n da iawn, diolch. Beth ydw i'n gwneud efo chdi ddyn nes tro dwytho fel arach chdi? O, wedi bod yn cadw'n fisi, tymod, nid am felly beth. Ie, yeah, wedi bod yn gwneud cyfres ar wedi tri, cadw heini. So, gweithiau, ti'n gwneud gweithiau hyn o bryd, dwi'n? Ydw, osnos yma yn ysgol yn Llanrwst, fi'n gwneud gweithiau i ddysgu plant sydd wedi bod yn gyflwynwyr. Felly, o oedran 7 i dat 18. Felly, ie, yeah, yn yr academi. A wrth ni bydd academi yn rhedeg bob disadwn yn ni'n dechrau yn y mis Ebrill, os mae rhywun mas yna, moyn mynd i'r academi. Os yw wefan? Os, mae'n y wefan. The Academy, yracademy.com, rydym yn dod lan ar y sgrin nawr. Gobeithio fod o'r reit. Felly cysylltwch. Beth arall sy'n hyd y fyd ydy llogi tai, ie? Ie, a mae Ride y Cup. Rhaid y cyf? Ie, mae golf felly fi wedi dechrau wefan fy nunan i rentu tai mas, felly mae pobl yn cysylltu dy fi, fi'n hysbysebu tai nhw dros y byd i gyd. A wedyn ni'n rhoi gwasanaeth i bobl ni'n pigo nhw lan yn y maes awyr, llan nhw rewgell gyda bwyd nhw, diodydd, beth bynnag maen nhw moyn, ti'n meddwl? Ti'n brysur, hyn lot o bobl yn dangos diddordeb? Mae lot o diddordeb ar hyn o bryd, ond mae'r tocynnau'n dod mas mis nesaf, felly dylai fe fod yn brysur iawn wedyn ni. Da, mae'n neith y tocynnau reit sydyn sy'n ni, fel neith. Ie. Beth i'n gwybod Tiger yn ôl, fan? Wel, ie. O, Tiger Woods. O, lala. Rwy'n siarad gorfod am Tiger Woods. Ond, ia, reit ac e, ti wedi cael profiad o weithio efo tai, fyd o'r gyfesledu Hot Houses. Ti'n meddwl bod hynna'n helpu chdi yn y swydd hynny fo'n? Fi'n credu mae'n helpu achos, wrth gwrs, fi'n gwybod beth mae pobl yn edrych mewn tŷ, ond hefyd mae pobl a fwy o ffydd yna i, ti'n maen nhw'n nabod fi, maen nhw yn dod i tai nhw yn dyddilo di i edrych y gôl nhw, felly fi'n credu mae'n bwysig bod nhw'n gwybod pwy sy'n wneud yn siŵr bod nhw'n mynd i fod yn saff a bod pobl yn mynd i drin nhw a parchu nhw'n iawn, ti'n ma? Ie. Yeah. Be am DIY? Ti'n eich bach o DIY dy hyn? Fi wastad yn gwneud DIY. Dwi'n gwybod beth i fi fel. Ie, ti'n bod wastad yn brysur yn gwneud rhywbeth. Fi wedi bod yn plastero yn ddiweddar. Do? Wel, oedd e'n rhaid ddrud i dalu i foedd o mewn i blastro. Ie. Yeah. Yn meddwl, oh, pa mae'r anodd ma fe. Ond mae'n rili anodd yn wedig ar y brechau. Yeah. Felly, tymod, ar ôl fi plastro, oedd e ddim cweit yn llyfn. Felly oedd rhaid fi cael y sander a mynd fel un a sandio fe'n llyfn wedyn ni. Oedd e ddechrau am diwad y peth? Ffantastig. Dyna sy'n cyfri, dyna sy'n cyfri. Reit, ta, be am ni gocio ond e, bod fi yn Americanwr iawn. Reit. A dwi eisiau cael tu ag o Ride the Cup. Sut ydych chi'n dati i wneud? Wel... Hi! Dwi wedi dod o Texas. Wel, byddwn ni'n gweud, mae lot o ddewis dy fi o dau. Lot yn nhw, lot o hanes yn perthyn iddyn nhw. Chi'n gallu aros mewn ffermdi, neu chi'n gallu aros yn agos i gasnell. Allai llanw'r y ffridge gyda bwyd i chi, allai wneud yn siŵr bod eich gwraig yn cael ei gwallt i thrin, neu bod hi'n cael ei... adloni tra bod e falle yn mynd i'r golf, neu falle ffordd arach rhwng fyddi, so ti'n gwybod i ti? Reit, mi gyma i dy felly. O, ffantastig. Reit. Dyma ni'n? Wyt ti'n cadw'n heini yn nadwy, dweud? O, dw. A mae gen ti sialens unfawr dyfynu mis Medi, beth ti'n neud? O, os fi'n dringo Kilimanjaro. Mynydd Kilimanjaro? Ie, wel volcano yw e. Mynydd ychan Africa? Ie. Mae yna volcano uchan y byd yw e. Yndi, a mae o'r mynydd serbennydd hun uchan y byd hefyd ydi. Ydi. Mae o'n 1,895 metr, 5 gwaith mwy na'r wyddfa. Ydi. A ti'n mynd i ddringo fo? Ydw. Pam ti'n neud o? I godi arian i felindrau cancer. O, reit. Ie. Ti'n dechrau hyfforddi? Fi wedi. Ti'n modd. Fi'n ffit beth bynnag, ond mae rhaid ti jyst meddwl am y cit iawn a hefyd yfed digon o ddŵr a dringo mynyddoedd dros y misoedd nesaf yma, ti'n meddwl? A be mae'r altitude, mae'n siŵr bod hynny'n a ffactor unfawr fan hynny? Hwna sy'n torri pobl, na'r reswm mae pobl yn mynd yn sal yw'r altitude. Mae ni'n dringo hyd at bron 20,000 o droedfeddi. Felly mae'r awyr yn dena iawn, sy'n lot o... Ie, mae Bruno dwi wedi'i gwneud o'n 5 awr 38 munud i'r copa. Wedi gwneud o'n gyfer hynny? Na, dwi wedi. Do, dwi'n gwneud y record yn dynnu. Wel, na, ni'n cymryd 5 diwrnod. 5 diwrnod yn gyfer gymryd, ia, ni'n mynd o'n i chdi. 5 diwrnod. 5 diwrnod lan, 2 diwrnod nôl. A dwi'n mynd i nabod y bobl yma sy'n cyrraedd efo chdi, dwi'n dweud? Na, mae ffrind fi o'r Cayman Islands yn dod draw, mae hi'n mynd i wneud y gyda fi, ond sa'n gwneud nabod neb arall na, ond ffordd da i wneud ffrindiau newydd. A beth yn gwneud pan ddech chi'n mynd i'r toilet, ti'n meddwl? Wel, ffind o roi gwtch bach. Ie. Ie. Gwyd cwestiwn o. A dyna ni, diolch am y sgwrs, da. Iawn.